Poilano nog jotono lamsugo The Secret of Life KOKBOROK YouTube channel. Dini hai no hai nog ni bagai tag isa ketar update video tuwi piga. Tomo update video hingke norok ani o video ni title tei thumbnail no goi kam kana saweman kana ang tini bo topic no tui sana nai tong. Display on norok kaisa photo kaham kena nugoi sini kana kha khayu bini mung ka Kakuma bono jotono Kakuma Reang hini sinu tini ang bini full details eba bini para maharok sana thangya je tabuk social media o kaisa bairong tongmani khoroksa 1G bosungni borok bai munai Kakuma Reang photo bunjagoi tongmani bairong phiaba borok korini kasaro tomo hamjama harok da tong na hamjaglai tongo aba bebak no sawi mannai aboni bagoi ani video no poilense paithak janai toni jotono kamke buji mana bagoi je tabuk social media bairong tongmani Kakuma Reang Wansa Bai tongo bo wansana hamjago bo Wansa Bai joto kisu ungo hai nei kubung jagano khano phiaba hayaku amongka je photo bujangmani date ongka laitangnai Saraswati pujani date Kakuma Reang je puro bo Saraswati puja bere ntango apuro o 1G bosoni khoroksa sela bono nugoi saka je ang nung bai kaisa photo bujanani angni friend ahairok saka phiaba Kakuma Reang bono mukhango na no himania polte tomo hina abnorok no bujisidi na hinmaya ni bagoi bo bai photo bujangmani yak ulo o wansa mahike Instagram eba Facebook ko post khemani through tuino bo viral tongo audro kumina khanaka bo bai bo mane ke Kakuma Reang bai o 1G bosoni borok kono relation kori borok kasara kono kori hai hine information manka chong norok jodi no o video naina muchunga ke a secret life daily channel thangoba nai mano anoro je information manmani awasin norok ang sawai khanariu hinke ani dada bai moni song kha khayu norok o video ni bising tui je tabuk viral ungui tongmani photo Kakuma Reang ni 1G bosoni borok photo bujangmani o topic no kam kena bujoi mankhana tai norok bo jodi norok ni bukhani kok amai baksa share khana musung no hanke description no ani Instagram tai Facebook tongo norok oyang ni bising tui thangoi angba contact khlayo norok ni bukhani kok amai baksa share khemano tai paitha ko akok na sana musung bujje norok tabuk bo ani channel ro subscribe khai kongke subscribe khai o video share khina tapok di video no poilensi paithak jana nama bagoi norok jotono paipla hambai.